beliau. Assalamualaikum, selamat pagi. Nama saya Judaria daripada Sandakan Sabah. Terima kasih kepada syarikat Elken dan upline semua kerana memberi peluang untuk saya berkongsi tentang satu topik yang sangat luar biasa sempena kita menyambut bulan Ramadan yang sangat mulia ini. Okey, sebelum itu izinkan saya mengucapkan ini untuk syarikat kita happy birthday yang ke-27 tahun. Yeay! Bermakna dia sudah cukup matang dan dewasa, boleh sudah beranak pinak. Ya, tahniah kepada syarikat Elken sempena 1 April merupakan hari jadi yang ke-27 tahun. Syarikat kebanggaan kita semua. Dan seterusnya terima kasih kepada pasukan Angsa Laut. Ya, kita di Elken bersatu di bawah satu naungan yang cukup luar biasa dengan kerjasama yang begitu unggul dan luar biasa. Terima kasih kepada pasukan Angsa Laut di Elken. Dan of course untuk mentor saya yang membimbing saya menjadi orang yang berani, menjadi orang yang betul-betul ada keyakinan diri. Ya, di sinilah Elken betul-betul terbukti bahawa biarpun kita bukan daripada universiti teratas, tetapi bila kita daripada Elken, keluaran Elken, kita adalah orang yang sangat-sangat berkeyakinan. Terima kasih kepada upline saya, mentor saya, Cikgu Winnie Chu, dan tentunya insan ini yang jauh di mata, dekat di hati, tapi selalu tengok di Zoom jugalah. Ya, terima kasih kepada beliau sebab selalu memberikan semangat yang tidak henti-hentinya sejak 20 tahun yang dulu mengenali beliau. Ya, terima kasih sekali lagi. Dan hari ini saya diamanahkan untuk sampaikan topik yang hebat ini, iaitu ibadah puasa bulan Ramadan. Jadi kita hampir sudah di ambang Ramadan. Bukan, memang bau-bau tu sudah ada. Confirm lah kan, orang kata bulan tak pernah salah alamat, cewa. Ya, hari Minggu ni insya-Allah kita akan mula sudah berpuasa. Jadi bersesuaian dengan topik ini, kita akan sama-sama mengkaji balik dan belajar menrefreshkan balik bahawa betapa pentingnya produk ini di bulan Ramadan. Dan saya pasti di mana-mana hari ini memang banyak orang berkiu-kiu untuk ambil untuk ambil produk ni, sebab produk ni memang orang bila ingat Ramadan mesti ingat spirulina. Ingat Ramadan mesti ingat spirulina, ya. Semua kita memang harapkan spirulina untuk membantu. Bagi kami lah yang memang dari 20 tahun dulu memang mengamalkan spirulina ini sebagai teman sejati sekeluarga semasa berpuasa. Jadi puasa berarti menahan diri daripada makan dan minum dan dari segala perbuatan yang boleh membatalkan puasa mulai terbit fajar matahari sehingga terbenamnya matahari. Dengan niat itu Islam. Tetapi semua agama pun ada amalan puasa tersendiri mengikut kepercayaan masing-masing. Jadi berpuasa ini memang amalan yang sangat baik untuk kita semualah. Ya, jadi di sini kita kongsikan apa kebaikan berpuasa tu. Jadi nomor 1, dia menyingkirkan toksin dan bahan buangan yang terkumpul di dalam badan. Berpuasa lebih kurang juga bulan untuk membersihkan badan, ya, dan pembaharuan rohani. Artinya kita di samping kita membersihkan diri kita, menyehatkan diri kita sebab kita berpuasa, dia juga membantu dalam Islam, ya. Kita dilarang untuk makan beli-beli, berbuat jahat, jaga mulut, jaga mata, semua kita kena jaga. Artinya pikiran kena baik, pikiran kena positif, itulah pembersihan rohani dan kita mesti ikut tahu cara itu sebab ini untuk melengkapkan ibadah puasa kita itu supaya menjadi ibadah puasa yang berkualiti. Okey, dan seterusnya kalau kita tengok lagi kebaikan berpuasa seterusnya, memberi masa berehat untuk saluran penghadaman dan organ yang lain. Macam enjin lah di kilang. Kalau hari-hari bekerja, kan hari-hari disumbat sejak dengan bahan mentah, dia pun pandai terjem. So samalah dengan badan kita. Jadi berpuasa ini sebenarnya membantu untuk merehatkan sedikit organ-organ yang berfungsi di dalam badan kita. Dan seterusnya kita tengok sel badan dapat menjalankan pemulihan dengan lebih baik dan masa rehat yang mencukupi. Ialah macam tadi yang saya terangkan, ya. Jadi seterusnya kita tengok apa lagi? Mengurangkan berat badan ke paras yang sehat sebab berat badan yang normal dapat mengurangkan risiko kebanyakan masalah kesihatan. Kalau kita overweight sudah, memanglah itu masalah kesihatan akan meningkat, ya. Jadi kalau kita tengok hari ini memang semua orang tahu betapa baiknya berpuasa, betapa hebatnya berpuasa, betapa murninya
ibadah puasa ini. Tetapi masalah yang dihadapi, ramai menghadapi masalah ketika berpuasa. Apakah dia? Oh, apa dia masalahnya? Selalulah orang komplain, hari ini saya tidak dapat puasa sebab saya sakit perut, saya sakit gastrik. Macam-macam kita dengar keluhan orang, sakit ini dan sakit itu. Ya, tapi sakit perut terutamanya. Perut masih merembeskan asid gastrik walaupun tanpa makanan. Sebab bila kita berpuasa, perut kita memanglah kita menahan rasa lapar tuh. Jadi orang yang ada masalah gastrik lagilah memberi alasan sakit perut aku sebab aku ada gastrik, kan? Memang dia akan mengeluarkan asid yang menyebabkan kita akan rasa sakit perut sebab perut kosong, padahal perut kita masih minta makanan, kan? Jadi ini yang selalu dihadapi. Dan seterusnya daya tumpuan dan tenaga yang rendah. Tumpuan kita selalulah menguap, mengantuk, menguap. Kalau disapa, kita selalu rasa lelah, letih, ya, sebab ialah tenaga sudah hilang, tidak ada tenaga sebab kita tidak makan, jadi menyebabkan badan kita rasa terlalu lemah. Ya, badan mudah kekurangan nutrien semasa berpuasa, terutamanya vitamin B12. Ya, jadi apa yang berlaku seterusnya? Yang paling dahsyat yaitu kita punya immunity menurun. Pandemik sekarang nih musim-musim nih kan, yang musim-musim pandemik, endemik sebenarnya. Inilah yang kita mau jaga kalau immunity badan kita turun. Sebab daya ketahanan badan menurun mengakibatkan sebab tanpa air, kan? Kenapa immunity badan kita menurun? Kita kekurangan air. Sebab kita berpuasa, tiada sayur-sayuran, bahan mineral, serat dalam badan, tanpa rehat yang mencukupi. Sebab bangun awal, lepas tu kita bersahur lebih awal, masak lagi, lepas tu kita kerja, and then malam kita tarawih lagi, kan? Jadi dalam kehidupan rutin kita sepanjang bulan ni memang terlalu kita lelah kalau kita tidak cukup nutrien di dalam badan, ya. Jadi apakah yang seterusnya? Pembuangan air besar terjejas. Kenapa terjejas? Kenapa kita menghadapi masalah sembelit? Sebab kita sudah kekurangan air. Pengambilan makanan kita tuh sedap mata memandang. Yang mana yang berwarna-warni, yang mana yang sedap-sedap, itulah yang kita mau makan. Kan, betul tidak? Yang mana yang rasa menyelerakan, itulah tanpa kita menilai atau memilih mana yang baik untuk kita, mana yang tidak. Jadi gaya pemakanan yang berubah sebab kita selalu menunggu juada Ramadan, mana yang paling sedap. Jangankan orang lain, saya bercerita tentang diri saya sendiri, ya. Memang begitulah hakikatnya. Kekurangan serat dan air sebab kita berpuasa seharian, ya, tidak cukup. Kita tidak tahu menilai atau memilih makanan yang baik untuk semasa berpuasa. Jadi apa yang berlaku? Lagi seterusnya tekanan, sakit kepala. Ini sudahlah seharian kan panas, tekanan, lepas itu kita kurang makan. Dan bagi yang perokok, alahai, lagilah kesian. Itu kalau dulu orang yang selalu marah, sebab tidak makan, sekurang-kurangnya dia boleh merokok, release tension. Tapi bila puasa, rokok pun tak boleh. Jadi itu yang menyebabkan lagi selalu akan rasa mau marah. Jadi ini perubahan-perubahan yang bakal berlaku ketika kita berpuasa. Kekurangan waktu tidur yang mencukupi. Dan oleh itu, apa yang perlu kita buat berpuasa pada bulan Ramadan ini, pengambilan nutrien yang seimbang dan mudah diserap adalah penting untuk menjaga kesehatan ketika berpuasa pada bulan Ramadan. Ya, bukan saya yang cakap. Kalau kita tengok keratan nih, kita tengok keratan seterusnya. Next slide. Kita tengok, dia cakap selain daripada kurma, umat Islam digalakkan mengambil spirulina semasa berpuasa. Nah, ini artikel nih, kita tengok sendiri, ya. Dia cakap pada bulan Ramadan nih spirulina, selain daripada kurma, spirulina digalakkan, ya. Dan kita tengok lagi next slide. Nah, inilah dia spirulina kita. Inilah kalau kami sekeluarga, anak beranak, anak-anak saya daripada awal darjah 1 pun sudah mula berpuasa dan boleh puasa penuh dalam sehari. Tidak merengek, tidak rasa lapar, paling pun diorang tidurlah. Tapi inilah kelebihan kita punya produk spirulina, ya. Dan kalau kita tengok kenapa spirulina ini hebat sangat di bulan Ramadan? Kita tengok sebab spirulina membekalkan nutrien segera dengan lebih daripada 60 jenis nutrien. Dia ada 5 nutrien utama plus antioksidan, 20 mineral, 18 vitamin, 18 protein tumbuhan, karbohidrat dan lemak. Lemak itu bukan lemak tepu, ya, lemak yang baik untuk kesehatan badan kita. Kita tengok lagi next slide.
Elken spirulina mengandungi pigmen semula jadi yang membantu mengekalkan daya ketahanan badan. Kenapa? Sebab dia mengandungi 4 pigmen tu, iaitu klorofil, beta karotin, xanthofil dan phycocyanin. So ini semua akan membantu lagi untuk kita daya tahan badan kita lebih baik. Ya, dan seterusnya kurang lapar sepanjang berpuasa. Kenapa? Sebab dia ada protein. Nomor 1 dia ada protein. 5 kali tinggi daripada susu, 56 kali lebih tinggi daripada bayam. Dan yang best, ini dia. Dia mempunyai vitamin B12 di mana hanya di spirulina jenis tumbuhan yang memiliki dan mengandungi vitamin B12. Kalau yang lain kita nak dapatkan vitamin B12 tu kena dapat daripada hati haiwan, ya. Contohnya hati lembu lah. Tetapi di dalam tumbuhan hanya yang ada B12 adalah pada spirulina. Dan kita tahu B12 ni baik untuk kita punya minda. Jadi anak-anak, orang tua sangat baik. Jadi ini dapat membantu apabila kita dalam bulan Ramadan berpuasa, dia dapat meningkatkan kita punya daya tahan diri dan juga tidak rasa lemah dan lelah. Dapat membekalkan tenaga secara berterusan tanpa penurunan tahap gula darah secara mendadak. Dan seterusnya, ini yang best juga sebab dia mempunyai 18 vitamin yang tinggi dalam Elken spirulina membantu meningkatkan tenaga dan daya tumpuan. Jadi 18 vitamin inilah yang membantu kita supaya kita tidak rasa mengantuk, daya tumpuan kita walaupun kita bekerja, walaupun kita ialah sibuk dalam kerja harian kita di bulan Ramadan, tetapi kita tidak akan rasa penat dan lelah, ya. Okey. Jadi apa yang berlaku pada bulan Ramadan, kita semua suka pergi juada, kan? Jadi di dalam Alkitab Elken, di dalam Elken punya dalam pengajaran yang diberikan kita Elken, dalam pendidikan Elken, dicakap kita kena makan 20% alkali dan 20% asid dan 80% alkali. Tetapi malangnya di bulan Ramadan, tengoklah. Jangan kata orang lain, saya sendirilah kalau tengok warna-warni begini, nafsu tu lebih-lebih, ya. So kita ini adalah hakikat, ya, hakikat. Jadi kalau kita tidak ada ilmu, tidak diberi pendekatan ilmu kesihatan, of course kita akan memang rambang mata lah menengok warna-warni begini, memang sangat-sangat membuka selera. Jadi apa yang berlaku? Ini pengambilan Elken spirulina membantu menjaga keadaan badan yang sesuai pada setiap masa. Sebab kealkalian Elken spirulina, ya, 20 kali lebih tinggi daripada susu, 4 kali lebih tinggi daripada kacang soya, 2 kali lebih tinggi daripada bayam dan 5 kali lebih tinggi daripada carrot. So dia punya alkaline ni membantu, ya. Kalau contoh kita lah, memang tidak dinafikan lah kalau bulan Ramadan memang kita selalu mau makan yang sedap-sedap. Ya, kita tidak berkira sebab kita rasa seharian berpuasa mestilah aku makan sedap-sedap. Tapi kita seimbangkan. Kita boleh makan di samping makan juga dengan spirulina. Okey? Jadi, kebaikan pengambilan Elken spirulina, masa penyediaannya sangat singkat, ya. Tidak perlu pemanasan semula, senang dan mudah diambil sebelum solat subuh, dan asli lagi dan sangat berkhasiat. Jadi saya ingat nih pengalaman dulu, sebab Cikgu ini, upline saya, dia kepingin sangat macam mana orang Islam ni berpuasa, dia cakap kan, seharian tidak makan apa-apa, tidak minum. Apa perasaan tu? Saya cakap makanlah dengan spirulina saja, Cikgu. Lepas tu Cikgu ini betul-betul join saya sahur, malamnya kita hanya makan biskut Mary, Mary itu biskut. Lepas tu kita sahur dengan spirulina saja. Dia telan 15 biji, tidak silap Cikgu ini. Jadi saya tanya kalau dia okey ataupun tidak. Alhamdulillah memang Cikgu ini cakap, wah memang hebat berpuasa dengan spirulina. Rupanya patutlah kamu sentiasa bertenaga sebab spirulina ini membantu. Ya, inilah kalau siapa-siapa yang bukan seagama dengan saya ingin mencuba makan spirulina tu saja, Anda akan merasa memang akan bertenaga. Apatah lagi, ya, orang Islam memang macam tadi awalnya saya cakap, bila bulan Ramadan kita mesti ingat spirulina. Ingat spirulina, jangan lupa pada bulan Ramadan. Macam tu. Okey, jadi di sini kita tengok bukan orang biasa-biasa sahaja, doktor sendiri. Kalau kita tengok dalam artikel tu, doktor-doktor pun sudah sahkan. Kalau kita tengok nanti banyak beberapa video yang sekarang ada dalam YouTube Elken, memang ramai doktor-doktor mengesahkan bahawa mereka dari kecil lagi memang sudah diterapkan dan diperkenalkan amalan spirulina. Dan anak-anak kita juga, ya, so bulan Ramadan
kita mau puasa kita itu lebih lengkap, ya, lebih berkualiti supaya kita tidak rasa penat, tidak terpikir apa-apa, tidak berpikiran yang asyik-asyik rasa lapar. Jadi inilah spirulina dapat membantu di samping kita meneruskan kita punya aktiviti harian, ya. Jadi hari ini kita cukup bersyukur dan beruntung sebab di Elken ni kita memiliki spirulina yang number one, Raja Spirulina. Ya, di luar hari ini memang ramai juga yang mempunyai spirulina. Tapi jangan salah pilih ya, sebab dulu-dulu orang yang mengkondemkan spirulina, syarikat mengkondemkan spirulina pun sudah buat spirulina juga, tapi bukan number one, bukan king of spirulina macam yang ada di Elken ya. Sebab kita punya spirulina rekod berprestasi, disahkan organik, anugerah tempatan dan antarabangsa pengasas terkemuka ya, dan 12 analisis kajian saintifik dan klinikal. Jadi ini kehebatan dan sudah 27 tahun berada di dalam syarikat ini dan memang still the best among the best ya. Oke, dan kita tengok sinilah bagaimana pula cara pemakanan dia. Kalau dulu yang biasa-biasa dewasa 5 hingga 10 tablet 3 kali sehari, dan kanak-kanak 1 hingga 4 tablet 3 kali sehari, dan semasa berpuasa pula kita upkanlah dosnya. Kalau 10-15 tu saya rasa memang terlalu sedikit. Kalau boleh diupkan lagi sehingga 20 hingga ke 30. Kalau memang kerja tu memang kerja di ladang atau kerja berat pada ketika itu ya, kita boleh tambahkan dos itu. Okey. Jadi khasiat 60 triliun sel setiap hari Elken Spirulina, rakan pemakanan Anda seisi keluarga sepanjang Ramadan. Jadi harap-harap bulan Ramadan ini 2022 ini sempena kita pun di closing endemic sudah untuk kita punya Mr. COVID, kita pun sudah membuka ruang, kerajaan sudah pun bagi kita ruang dan peluang akan pasti lebih banyak. Jadi dengan amalan spirulina ini kita boleh lagi kongsikan kepada kawan-kawan sebab benda ni benda baik ya. Dia menjadi jarian baik kepada kita dan semoga Ramadan ini lebih bermakna untuk kita semua. Itu sahaja perkongsian daripada saya. Selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Semoga kita akan kembali berentap di dunia Elken. Itu sahaja, sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat berpuasa.